Ég heiti Jánus Guðjónsson og kem frá Reykjavík. Áðurinn ég fór í frumgrunnámið þá var ég að vinna á geðsviði Landspítalans í 5 ár. Ég fór í frumgrunnadeildina til þess að auka færni mín á vinnumarkaði og svo langaði mig líka að fara í áframhaldandi nám og kaus því að fara í tölvunarfræðina hér við HR. Það er góð andi til að læra.